Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pecinta jejak beksi di mana saja, semoga hidup kalian semakin bahagia dan semakin berkah. Amin ya Allah. Sebab kebahagiaan dan keberkahan itu adalah harapan kita semua. Amin. Kuncinya satu, selalu bersabar dan bersyukur. Amin. Paling tidak itulah yang saya dapatkan dari Master Ubay hari ini. Nah, bicara soal beksi, saya ingin mengupas makna ikut dan makna tunjang ya. Oh, ini apa? Tunjang tingkes. Tingkes. Dalam setiap gerakan beksi itu memang selalu jurus-jurusnya biasanya diambil nama gerakan ya. Iya. Pada saat bicara jurus gedik itu kan memang ada gediknya Iya. gitu kan. Pada saat bicara jurus tingkes itu kan ada tingkesnya Tingkesnya. Kan gitu. Nah, coba Bang Guru Ubay mungkin bisa menjelaskan sedikit tentang tingkes, sikut dan Iya. Jadi begini, Oh iya. kita mulai dulu dari tingkes ya. Tingkes kan sebenarnya begini nih, satu, dua, cek, kan gitu. Iya. Nah ininya nih, ininya nih kan ini kemari tuh, ini kemari, ini kemari. Ya sebenarnya tuh begitu tingkes, nanti ininya yang kita cari artinya, maknanya. Maknanya. Jadi fungsi daripada gerakan. Iya, gerakan begitu Iya. tuh. Karena ini sebenarnya kan dia ngebuang ke atas, dia ngebuang ke bawah. Iya, gitu ya. tok tok tuh. Nah, bisa juga kita tangkap ke bawah Bisa, gitu kan, untuk bisa. menangkis juga serangan lanjutan. Ah, gitu. Bisa begitu. Terus kalau tunjang, tunjang kan truk bawa ke sini, ini nih, tuh. Tuh, kan begini, cok, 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 tuh tunjang tuh. Nah, nanti ini yang kita cari nih. Maknanya pasnya kemana gitu. Nah, terus kalau sikut itu kan di beksi itu kan ada istilah kayak sikut potong gitu ya. Iya. Ada kayak sikut gempur gitu Iya. kan ya. Nah, itu coba bisa diinin nggak, dikupas sedikit soal Ya, sikut begini, itu. Kalau sikut mah kan sebenarnya cara sikut itu, makna sikut itu nggak ujuk-ujuk kita nyikut orang. Oh, berarti dia mah serangan lanjutan Iya, ya, atau serangan lanjutan. antisipasi lanjutan gitu ya. Tapi bisa juga kalau kita umpama lagi begini nih, kita kaget nih, ada anak orang-orang kan suka ada yang ngagetin begitu ya, bisa juga kita bisa begitu. Oh, refleksnya ya, Iya, refleksnya. atau kagetnya itu bisa juga begitu. Cuman cara ngambilnya, cara kita nyikutnya itu ya lanjutan gitu. Lanjutan. Nggak ujuk-ujuk orang tuh, gua sikut lu. Nah. Kan nggak mungkin begitu. Sebab sikut mah emang yang dekat. Deket, iya. Kalau yang jauh mah kita sikut nggak sampai. Ujuk-ujuk kita marahin pakai sikut. Lah kita yang jatuh. Begitu. Kayaknya kalau nggak sedikit dipraktekan agak sulit juga saya pahami ini. Ya Bisa, boleh. bisa nggak Ya boleh kalau dipraktekan? mau mah. Iya, iya. Ayo. Biar supaya bisa lebih bermanfaat juga Iya. buat penonton jejak beksi. Di mana? Sini apa situ? Sini aja kan enakan ya? Nah, sini dah. Depan saung lah. Depan saung. Ya. Jadi kita mulai dari tingkes aja. Yang begitu ya? Iya, Tingkes. tingkes. Iya, itu kan begitu. Nah, coba misalnya Babe pukul saya dulu dah. Tuh. Surat. Begitu. Nah, begitu. Terus itu. Tok. Oh, begitu. Nah, masuk. Ini masuk. Boleh masuk. Oh, gitu. Nah. Tuh, Coba, begitu. sekarang saya yang ini, kalau Babe kan neranginnya lebih asik. Enggak, maksudnya gini. Saya Tingkes itu kan begini nih. Agak gimana? Jeruk tuh. Jadi tek tuh. Masuk sini. Maaf. Iya, ke sini. Kalau lo pakai kanan berarti ke sini dulu. Ke sini. Iya, tek tek. Oh, gitu. Nah, ininya nih. Oh, iya, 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 Nih, iya. tuh. Tuh, tuh. Jadi kalau begini dong kan kaku. Jadi ininya tek, Oh, gelengannya main Iya. ya. Jadi kayak gini nih. Set. Gini, set. Set, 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 Nah, set. Oh, gitu. gitu. Jadi begitu ini kemari, ini geleng kemari ya? Iya. Berarti bisa juga los ya? Bisa. Gitu Tuh, ya? begitu. Set, set. Nah. Oh iya, tapi masih kaku ya? Emang Iya, masih begitu. susah. Gelengan berarti juga ya? Gelengan. Coba umpama lu pukul. Pukul. Tuh, kan begitu tuh gelengnya tuh. Ya, kalau Dia ini pukul saya lagi. susul. Tuh. Ini sebenarnya udah bisa masuk Oh, nih iya. tuh. Ya kan? Bisa masuk. Jadi pukul coba rada cepat. Tek. Susul, tek. Jual tuh. Jadi sebenarnya nggak perlu pakai susulan kedua juga bisa langsung Bisa, masuk bisa ya? langsung nih. Iya. Tuh. Oh. Bisa begitu. Nah, Penting kecuali gitu. kalau misalnya begitu Babe pukul, Ini kan ditangkis lagi misalnya, ditangkis ya, coba. Wah, pukul. Cok, dia tangkis tuh. Set tuh, masuk. Oh, gitu ya. Iya. Ini masuk ini. Ini muter tuh. Kita puter tuh. Jadi ngejatuhinnya enak. Bareng sambil muter sambil neken. Ya, kalau nggak bareng, nggak kompak, bertenaga kita nggak kompak. Coba ulang pelan, nanti saya mau jajal ya. Siap. Tuh, ini kan masuk nih, tangkis. Langsung tangkis. Nih, langsung tarik nih. Tuh. Cek. Tuh. Oh, gitu. Ini dipelintir, ini dipelintir, ini deken. Bareng ya. Kompak. Jadi, ya, kompak ya. Kompak. Itu baru orang bisa jatuh. Coba misalnya saya dipukul. Tuh. Yes. Tuh. Tuh. Oh, tadi ngambilnya kiri. Tadi kiri dulu ya. Tadi kiri kan saya dulu. Pukul. Oh, ngambilnya kiri dulu. Kiri, ya. Coba pukul. Tuh. Tuh. Tuh, masuk. Ini masuk mari. Iya. Masuk mari. Ini kemari. Ini kan sakit nih. Ya itu satu nggak apa-apa, ya, begitu ya. Benar. Maksudnya tadi kan lu tingkes nih. Kiri. Tuh, ini kan gua pukul. Ya. Samber. Kan begitu. Tarik. Kan? Oh, tarik. Tarik. Ah. Ya. Coba. Ya. Set. Tarik lagi nggak apa-apa. Tuh. Nah, begitu. Jadi anu banget ini saya. Iya, nggak kok apa-apa. Langsung ikut aja ya, kalau ditarik ya? Kenapa ya? Kan ditarik. Kayak layangan maksudnya gitu, begitu kita tarik tuh ngikut ya, aja. Sekarang kalau nggak ini coba pukul. Kan pasti ketarik. Lah iya mau ditarik. Iya, ditarik. Kenapa? Karena emang dia lagi kemari tenaganya. Tenaga dia lagi kemari. Kita bantuin. Iya, belum campur nabok. Nah. Coba dikit lagi ya, ulang biar saya agak lancar. Oke. Pukul. Yes. Cek, yes. Masuk. Oh ya, tarik tadi. Tarik. Tapi sebenarnya bisa nggak ditarik langsung nabok muka bisa. Gitu ya. Bisa. Tapi yang ditarik aja, yang ditarik. Pukul lagi. Yes. Cek, tarik. Oh, iya, begitu ya. Nah, jadi kalau misalnya narik ya, wah, iya, geleng badan ya. Di sini begini nih, kan begitu tuh. Iya, tingkis kan begitu tuh. Iya, miring. Tuh, iya. Ya. Oke, sekarang tunjang. Tunjang kali ya. Kalau tunjang bisa begini nih, kita ambil tunjangnya nih, ya kan? Ya awal sebelum tunjang biasanya gimana? Dia kan begitu tuh. Ya, pukul. Tuh, mau tunjang tuh. Serak, tunjang. Tuh. Baru tarik ke sini tuh. Oh, gitu. Tuh. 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 Jadi fungsi. Iya, kan kita ambil fungsi ininya aja nih. Kita mau ngapain nih? Jadi kan gitu. Kalau dipukul, yang mukul tuh bisa langsung kita tunjang. Pukulan ya bisa aja, kita tunjang begitu tuh. Coba misalnya ya. Tuh. Kita mau nunjuk tuh. Ya. Tuh. Berarti kan kita sama juga nangkis ini. Cuman ini kan jarang digunain. Kecuali orang mukul ini. Ininya dihajar juga. Nah, kalau kita mau ngunci, kunci coba pelan dulu, pukul tunjang nih, boleh ke sini tuh. Trek tuh. Ini langsung nih. Nah, kalau ngunci, ini pukul. Tuh, ke sini tuh. Ini namanya ngunci nih. Ini kunci kayak jurus tunjang tuh. Ya, tuh. Ini mah dia pasti susah bergerak, sebab asal dia mau bergerak dikit kita gituin, dia mau bergerak kita gituin. Itu kalau kita gabungin tingkes sama tunjang bisa juga. Lah bisa, bukan main. Pukul aja. Saya tingkes, kalau saya tingkes saya tunjang. Wah, bisa. Iya, jadi sebelum dia bergerak langsung kita bisa. Iya. Cuman kan kita satu-satu ya. Iya. Enggak, saya mah kayak kadang-kadang itulah saking menariknya silat, emang setiap gerak itu ya, seperti Bang Guru pernah ngomong punya makna ya. Tergantung bagaimana kita memahami dari makna itu sendiri ya. Iya, kita mau menggali terus ya. Sekarang tingkes kesininya coba nih, ada lagi yang dipegang begini nih. Pegang nih. Ini kan sama nih. Nih, tadi kan tingkes ada ke sono, ada ke sono. Nah, sekarang kalau kita ke sana, tuh. Sama tuh. Oh iya. Sama ya? Tuh. Kita ngambilnya jangan jauh-jauh ininya aja tuh. Ya. Sekarang ini yang menarik nih, kan ada sikut. Oh, sikut. Oh, kayaknya kalau beksi itu emang identik banget dengan sikutan gitu. Sikut nih. Sikut kan nggak ujuk-ujuk. Iya. Ikut ya. Kita kan sekarang kita pakai sikut yang begini dulu nih. Tuh, ya. Ntar kan sikut ada satu, dua, ada tiga, empat. Tuh. Sikut macam-macam. Sekarang kita pakai, lu yang tanya sikut yang model mana? Ya pokoknya kalau kita bicara sikut banyak macamnya, tentu kan itu tergantung daripada serangannya. Iya. Ya. Nah kalau misalnya serangannya saya pukul aja dah. Ya pukul. Gitu, ya. Tuh. Tikur. Ini kalau misalnya saya pukul lagi di sini, itu bisa turun lagi tangan. Lah boleh. Tuh. Tuh. Ya. Iya boleh. Nih, kan begitu. Cuk, dia pukul. Tuh. Oh iya. Ini masuk tuh. Iya. Tuh. Kan kita udah pasti dong pasti ngeliatin karena ngebuka. Iya. Coba lain hal. Coba pukul saya dulu. Tuh. Begitu ya? Iya. Begitu. Terus begitu. Oh, tadi pakai ini kali ya? Ke kanan tadi. Berarti saya madep sono ya? Iya, tadi coba pakai kanan. Tuh, ini kan dipukul lagi nih, sambil. Tuh, iya gitu, ambil langsung aja ke sini. Tangan ini nih, cek, blok. Nah, begitu. Ngikut lagi. Iya, itu maksudnya mana sikut. Ya. Terus kalau yang sikut di tengah biasanya bisa. Oh, pukul, pukul, tuh. Nih, tapi kita ngambilnya, kita ngambil supaya dia ke sini, kita ngambil di sini nih. Pukul, tuh. Tuh, nih. Aduh. Ya. Ini sengaja dia biar nunjang ke sini. Tuh. Begitu. Kejem amat. Sikut yang begini. Sekarang sikut yang begini ya. Sama aja nih. Pukul. Tuh. Dua. Tuh, kan gede ketelepasan. Iya, enggak. Gede ketelepasan. Udah ini jangan nyusul, ditangkis nyusul lagi. Gitu. Ya. Para pecinta Jack Beksi sekalian, saya rasa cukup sekian sedikit informasi tentang apa namanya tadi ini? Tingkes, tunjang, sama aneka sikut ya. Mudah-mudahan di lain kesempatan kita bisa sambung lagi. Jejak Beksi mengucapkan banyak terima kasih kepada Master Ubay. Mudah-mudahan ini bermanfaat buat teman-teman ya. Kalaupun kita mau latihan, latihan yang serius, latihan yang tekun untuk menjaga diri, keluarga dan agama, jangan sekali-kali dimanfaatkan untuk hal yang tidak baik. Amin. Karena itu tidak akan membawa keberkahan buat hidup kita semua ya Bang Uri ya. Saya rasa cukup sekian, yuk sama-sama kita ngucapin salam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.